Bueno, dale. Acá voy, Lo viene la música. Carnaval toda la vida. Arrancamos un nuevo programa de Con Carpeta. Qué alegría estar en vivo por primera vez, ¿sí? Equipo reducido hoy de Con Carpeta. Estamos con Emiliano y con Guillermo otra vez que nos acompaña. Faltan esta vez Díaz y Gastón. Pero a falta de gente, viene más gente nueva, otra gente. Gente amiga, gente que tiene mucho para aportar en la vida y en este programa, obviamente. Vamos a estar compartiendo un poco de música en vivo en nuestro primer programa de Con Carpeta. Ya estamos al aire, pueden encontrar el link para escucharnos en Facebook, Con Carpeta Oficial y Con Carpeta para hacerse amigos. Y pueden comunicarse con nosotros escribiendo mails a concarpeta@gmail.com. Vamos a dar bienvenida primero a los co-conductores. ¿Qué tal, Emi? ¿Cómo estás? ¿Cómo estamos? Bienvenidos a todos a este nuevo programa de Con Carpeta. El gusto de siempre de estar acá. Exacto, lo mismo digo. Guille, ¿cómo andas? Muchachos, ¿todo bien? Muy Bien, contento, ¿vos? la verdad. Me alegro que estés otra vez acá, 2 veces seguidas. Se ve que se quedó con las ganas y bueno, volviendo con toda Guille. Vamos a pasar a presentar entonces a los músicos uno por uno, sin decir qué tocan, qué hacen, qué vienen a hacer, si vienen a hacer música, si vienen a hacer solo ser entrevistados, si lo vamos a entrevistar nomás. Patricio, a mi derecha, el Pato D'Amato. ¿Cómo andás? ¿Todo bien? Muchas gracias por la invitación. Andrés Silva, el Pío. ¿Cómo andás? Bien, percusionista. Pasando. Guzmán Medero, querido amigo. ¿Cómo andás? Todo bien, bárbaro. Bien, otro violero acá, 2 violas y por ahora un bongo. Tienen acá los muchachos, van a estar haciendo un poco de reggae. Este ritmo que ha ido creciendo en cuanto a popularidad en estos últimos años en nuestro país. Y que bueno, como Con Carpeta se ha propuesto difundir la cultura nacional y sobre todo la de nuestros amigos, Vamos arriba. están acá los gurises. Vamos a estar entonces haciendo un par de preguntas para que ustedes los conozcan. Y bueno, vamos a arrancar, no sé si les parece. ¿Hace cuánto que están en este proyecto? ¿Qué nombre lleva este proyecto para empezar? Y bueno, hace... tomar la palabra en este momento. Arrancá, Patito. Si Dale. querés, acérquense un poquito más del micrófono, capaz. Bueno, hace 5 años que estamos tocando juntos. Y hace del 2012 que estamos en el proyecto, así que hace 2 años. Precioso, precioso. Pero hace más tiempo que tocamos juntos. Bien, bien. música Son formal. amigos de antes, colegas de antes, tocan música, no se tocan Este, ustedes, sino tocan música. Sí, Hace música, 5 años. Todo Y hace 2 que están Justo en hablamos, sí, de eso. No, hace 5 años tocamos Tribulation, la banda que La tribu, sí, yo lo seguí ahí. todavía que bueno, con el tiempo dejó de tocar y nosotros en formato trío empezamos a tocar y bueno, y ahora después de un par de años con un integrante nuevo también, y con un par de cambios también, estaba María Echeverrito Gran en amiga. teclados, y ahora está Alejandro Cardoso, que hoy no pudo venir, está. dado la rapidez con la cual vinimos hasta aquí. Perfecto. Y antes eran Tribulation y ahora, Y ahora son somos Jambo Dread. Jambo Dread. Jambo Dread. Una banda Jambo Dread, nueva, sí. pero no tan nueva, pues más o menos 1 año o 2 años tienen. 2 años, 2 sí, años. sí. No, ya no tan nueva, ¿no? En No realidad. tan nueva, han hecho sus Pasa toques. que después de tocar 5 años deja de ser tan nuevo. Claro, es Entonces, verdad. Tengo una preguntita, Miguel. Dale, ¿Por dale. qué el nombre? Y mira, la verdad el tema del nombre fue una cosa complicada. Para decidirse entre 3 y yo qué sé. Veníamos de Tribulation, que en realidad fue una banda previa. Cuyo nombre se decidió a la salida del ensayo. Sí. En 2 minutos. Exactamente. Y bueno, está. Y Una este inspiración así. fue el no, cambio, nada. empezar a buscar nombres y de repente dimos con la palabra Jambo, que representa un árbol, un tipo de árbol en realidad, que crece en África. que crece en África. Claro, el principalmente. lugar donde nace el reggae, ¿verdad? Donde tiene sus raíces en Sus cuanto raíces. a, digamos. En su realidad está raíz Jamaica continente. como la También. raíz principal Ahí del está. reggae. Si ¿no? hacemos, ¿no? Un balance. Bien, bien. Está bueno que nos interioricen también en cuanto al reggae y su historia. Sí, sí, sí. Pero bueno, y medio que así, bueno, el Jambo Dread, también el Dread, es, digamos, como
una palabra recurrente en cuanto a bandas, ¿no? Sí, Bandas de jamaiquines, así son el ambiente, entonces bueno, más o menos quedó por ahí. Pero tiene como un significado rasta, perdón. Claro, o sea, es un árbol rasta, digamos, la idea general de lo Ahí que está, cumple, ¿no? Sí, a ver, las rastas que todos vemos por la calle cada vez más se llaman dreadlocks en realidad. Exacto, ¿verdad? viene de ahí, exacto. Claro. Y bueno, tenemos uno que tiene rastas y todo. Más de uno, porque el tecladito... Si al pío lo metís de árbol es un jambo dread. Es un jambo dread. Es igualito, Exacto. igualito. Exacto. Excelente. Va a aparecer en la foto el primer día. Bueno, y ya entonces, después de varios años, de estos 2 años ya juntos, supongo que ya deben tener muchos temas propios, ¿no? Tenemos O algunos, por lo menos. Sí, sí. Tenemos alrededor en el tintero como 15. Y tenemos mucho, claro, tenemos cosas, pero se van armando un poquito, ¿no? Y además hacen algún cover, hacen versiones. Empezamos haciendo cover. Empezamos ¿no? todos haciendo Empezamos haciendo cover. eso. Como toda banda, ¿no? Como Que toda arranca. banda. Pero ponerle que llegamos, ahora andaremos por, después de tocar 5 años juntos, también pasa que los covers son un poco más fáciles de sacar. Claro. Y nos resulta más fácil que a veces de un ensayo a otro sacábamos un cover, después al otro así, y por ejemplo en 2 años tenemos 80 temas. Y por ejemplo. Por ahí. Claro. Algunos más, algunos menos, pero digo... Y sí, con eso de, digamos, chupar rueda de los artistas que ustedes me imagino se inspiran. Sí. Pero una pregunta también. Ustedes, está la diferencia entre cover y versión. ¿Ustedes le agregan lo suyo, su cuota a las canciones en las cuales se inspiran o las prefieren tocarlas tal cual las hizo el... Y Según el tema. Algunos temas los versionamos y le agregamos Claro. parte y otras partes nos gusta como está y tratamos de hacerlo lo más parecido posible. Es según lo que más o menos en el momento esté fluyendo ahí, y capaz que... Hay temas que da para versionarlos más y hay temas que están Y otros buenos como están y sí. Claro. los quería hacer igual. Quería preguntarles qué tipo de influencias tienen en el reggae, ¿verdad? ¿Qué cantantes les gustan? ¿En cuál se inspiran? Bueno, por sobre todo Jamaica de los 70, 60, de los 70 y fines de los 80. Mucho un nombre. Sobre todo sí, Ken Wood, Johnny Osborne, Bernie Britney Spears mucho. Britney Spears. Sí. Ahí va. Sí, Qué raro por ejemplo, hay muchos también, por ejemplo, grandes como Peter Tosh, también, Claro. que es un estilo más dentro del reggae, es más rocker, pero siempre manteniendo dentro del reggae y también es una gran influencia también porque me gusta. tiene como eso, ¿no? Claro, más que nada reggae roots. Reggae Lo que más sí. curtimos y nos gusta hacer La es de porque Gator, reggae roots. Hay Bernie diferentes... Spears, es importante. Dentro del reggae hay diferentes vertientes, ¿no? Claro, hay Entre mucha una de ellas rama. el roots. Claro, El Roots exacto. es... ¿Y cómo se podría clasificar el roots? Diferenciado. Y el roots se podría decir que es el primer reggae. El primer reggae. Sí, el roots quiere decir raíces. Raíces. Y Ahí está. Y vendría a representar ¿De lo que dónde es, surge? de ahí va. Ahí va. ¿Y es más La raíz. instrumental o no tiene por qué? No tiene por No qué. tiene por qué. No. Perfecto. Qué raro que no vayan, a ustedes les hablo chiquilines, mis compañeros. Qué raro que no nombren Marley, ¿no? Ahora bueno, nombró Peter Tosh al final, pero empezaron por bandas menos Claro. conocidos, al menos por nosotros. Y Claro. ya porque está muy trillado, ¿no? Capaz que Capaz es que como muy también. obvio. Y lo que pasa que Sí, digo, claro. Marley es increíble. Es imposible escapar, ¿no? A la influencia. No, Es- Marley fue Es increíble, impresionante. además de que es muy Pasó. rutero. Lo que pasa que, bueno, está, tampoco... Da para decir todo. Claro, las es todo influencias. Marley, porque en realidad no, porque un poquito a veces intentamos alejar de estar siempre tocando cosas de Marley también. Claro, es como un lugar común de Claro, las nosotros- bandas de reggae. y no hacemos muchos temas de Marley tampoco. Ahí está. Hacemos más de otros tipos de artistas de Jamaica también y de esa época, pero de Marley no hacemos mucho. Decís reggae y decís Marley. Sí, Claro. acá por lo menos. Claro, me gusta abrir un poco ese Claro. espectro, ¿viste? Aparte, Bueno. mismo cuando tocas, estás brindando como otro tipo de espectáculo que la gente no está acostumbrada a escuchar. Puede sonar choqueante así de repente, pero capaz que si te gusta te vas a colgar. Y si no, bueno, está, es cuestión de gustos, ¿no? Claro. Pero Para mí lo que está bueno de esta banda es que puede hacerle llegar ese reggae que no le llega muy seguido, ¿viste? Claro, está buenísimo que le llegue ya ese tipo de cosas. difundir también esa parte. traer del un poco reggae. las influencias que tenemos nosotros para compartirlas y en base a eso también poner el toque personal. Claro, eso está bueno. Genial. No sé si están atentos a lo que están escuchando, pero por ahí sonó una guitarra, ¿sí? Los compañeros acá no están viendo el video ahora, la gente que está escuchando, pero lo van a ver más tarde a través de YouTube, a través del Facebook, que repetimos con carpeta oficial. Pero ahí está otra vez la viola que suena, en este caso en manos de Guzmán. Eso es porque, bueno, tienen pensado acompañar, demostrar un poco de sus temas, acompañar este programa con carpeta con un poquito de reggae de lo lindo. No sé si tienen pensado ya algunos temas para ir arrancando, no sé. Bueno, ¿Les parece? un par de covers y un tema nuestro. Bueno, si les parece podemos ir arrancando con uno
y metemos una pausita y volvemos Dale, después. Vamos con Shake Up the Place. Dale. Shake Up the Este es Place un tema entonces. de Ten Feet. Ten Feet, cover que vamos a Un cover de una banda que se llama Ten Ten Feet Feet Ganja Plant. Ten Foot, que bueno, que conocí gracias a un gran amigo que me presentó. Bueno, entonces, para todos ustedes, Jean Baudelaire, Shake Up the Place. Leave your troubles at the door. We gon' step in tonight. Feelings, don't you fight it. Leave your worries. Don't you be in a hurry. Feelings, don't you fight it. We gon' shake up the place right now. Shake up the place. Wake up their dreams. Stay a while. Rock and groove all night, yeah. So shy. Feeling good. Let the music deep into your soul. Let the rhythm take control. Shake up the place right now. Shake up the place. Tell us some more. Winds of change, flowing freedom my way. All my life I praise for the dawning of a new day. Shake up the place right now. We gon' shake up the place. Feel it, don't fight it. Shake up the place right now. Shake up the place. Shake up, shake up, shake up. Right now. Shake up, shake up, shake up. Tell us some more. Shake up, shake up, shake up. Right now. Shake up, shake up, shake up. Tell us some more. Tell us some more. ¡Bravo! Enorme la Jambo. Vamos a meter una pausita y seguimos. Divino. The best line. Why don't you get on board the Zion Express? It's ain't Coco, Coco, it's Coca-Cola. Coco, Coco, it's Coca-Cola Rasta. Rasta live, yeah. Coco, Coco now, Coca-Cola. Coco, Coco, it's Coca-Cola Rasta.
wreck your soul. Be positively moving within your time. No matter what you say or do, you're bound to wreck you down. That's why we say Coco, Coco, it's crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Coco, Coco now, crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Rockin' it, rockin' it, rockin' it, rockin' it, we gonna rock you. In the night, in the day, yeah, we gonna rock your soul. We positively moving within your time. No matter what you say or do, you're bound to rock them down. That's why we saying Coco, Coco, it's crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Rasta land. Coco, Coco now, crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Coco, Coco now, crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Coco, Coco now, crocodile rock. Coco, Coco, it's crocodile rasta. Coco, Coco now, crocodile rock. Coco, Coco, crocodile rasta. America, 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 break the neck of this apartheid. America, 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 break the neck of this apartheid. Seguimos, segundo bloque ahora de Con Carpeta, luego de esta gran interpretación de reggae de Jean Baudret. Quiero decirte que me encantó. ¿Te gustó? Sí, un Me muy buen encantó. tema. ¿Ustedes no lo conocían? No, no lo No conocía. acostumbro a escuchar este tipo de Reggae. música, muy bueno. Aparte de verlo, tenerlos acá presentes, viéndolo, está divino. Es como un mini recital para nosotros. ¿eh? Sonó Hay muy que bien. aprovechar. Bueno, vamos a ir entonces entrevistándolos un poco a los muchachos, recordarles a la gente que estamos en vivo, que son más las 19:29, ¿no? Las 20, 30, hora vieja. 20, Las 9 menos 20 en la capital uruguaya, Montevideo. Estamos transmitiendo a través de internet, a través del Facebook, Con Carpeta. Y bueno, sigamos. Con Carpeta Oficial es el me gusta para que le den el clic me gusta en la página del Facebook y nos pueden escuchar en vivo por ahí. Recordarles también que si quieren escribirnos y que su mensaje salga al aire, pueden hacerlo a través de concarpeta@gmail.com. El Emi acá está manejando todo lo que es redes sociales de una manera increíble. Ahora hay un problema con la contraseña. Se resuelve. La tenemos. Bueno, Basu, ¿tienes alguna pregunta por ahí? Yo quería saber qué otras vertientes musicales integran. ¿Qué otras vertientes musicales se integran? ¿Han tocado otras cosas además de reggae? Lo que está bueno es que en realidad todos escuchamos un poco de todo, ¿no? Más que nada, Andrés escucha básicamente reggae y es, digamos, el que tiene hombre. más reggae encima, Ahí está. así, digamos. Y poner que el Pato también son los que son más reggae. Yo me enteré un poco tarde a la onda reggae. A la onda reggae. Pero tenemos de todos lados, tanto de blues como cosas de jazz. A mí me gusta mucho el candombe. La verdad, yo escucho muchas cosas, el Pato también. Y entonces, Bien. como un poco de todo, la Sí, verdad. en realidad Andrés escucha también pila de cosas. Sí, Claro, sí. escuchamos un poco, ¿no? Y además de esta banda de reggae, ¿tienen alguna otra? ¿O han tenido otra que no sea de reggae? ¿O en este momento otra de reggae? Hemos tenido, por ejemplo, distintas bandas, por ejemplo, bandas de blues. Que, por ejemplo, queremos mandarle saludos a un par de amigos, como Dale. el Nico Blues, Nico Zurdo Pérez. Gran valor el Nico, sí, yo lo mando también. Gran violero,
bueno, ¿Y también... vos Pillo, vos Pato? Digo, Mau. Yo estuve en la banda de candombe también, tocando candombe fusión. Y bueno, con Pato tuvimos una banda de blues también y de rock en un momento. Y bueno, aquel Andrés. Yo empecé con una banda de rock cuando era chico, se llamaba Pelos de Perro. Siempre que tocábamos aparecía una pelota de ensayamos en mi casa, en la salida, ¿no? Entonces el perro estaba afuera y había mucho pelo. Aparecía una pelota de pelos arriba revolante siempre. No sé, un día estos pelos de perro. Decíamos, y un día quedó Pelos de Perro. Qué grande. Son esas cosas que quedan, ¿no? Sí, no murió. Está bueno porque es identidad de la banda. Y bueno, después tuvo otra banda de rock también, que hacíamos cover de los Beatles, los Rolling Stones, todo eso. Y después me dediqué solamente a hacer reggae, solamente bandas de reggae después. Perfecto. Y si yo les pregunto, ¿este año ya tocaron con Jambo Dread o no sé, han guardado todas las presentaciones para fin de año, que es donde más se mueve? Tuvimos algunos toques este año. Tocamos así unas veces. Este año más que nada porque también nos dedicamos un poco a ampliar un poco más nuestros temas. A la composición, porque vamos a grabar. Claro, y arreglar eso, el tema de grabaciones. Entonces estuvimos más con eso. También cambiamos de tecladista. Claro, estuvo la salida de María. Y tuvimos, al tocar tantos temas, como que hay que ensayar mucho, ¿no? Claro. Para que agarre la onda. Claro, el nuevo integrante. Sí. La verdad que calzó perfecto. Claro, el Ale es una bestia. Un demonio, el Ale toca la tecla con nosotros, pero toca bajista con una banda que formamos nosotros dos, que es con Brigitte también, que bueno, un saludo. Vos y Andrés. Sí. Yo y Andrés, que en realidad también actualmente está esa banda que es Brigitte, que en realidad se llama Aire la banda, Brigitte y Aire. Y la idea de esa banda es un poco para niños y también tiene parte para adultos que estamos grabando unas cosas. Reggae para niños, vendría a ser más o menos el enfoque. Sí, y también bueno, va a tener reggae para adultos porque tenemos un par de cosas grabadas que van a salir en un tiempo al aire también. Así que está. Genial. Y el Ale, bueno, batero. Bajista, guitarrista y tecladista. Y toca la trompeta también. Y también toca la trompeta. Sí, es un demonio musical. El polifuncional y en realidad él se hace sentir como baterista porque formó parte de una banda conocida de reggae de acá, que se llama La Chao Peralta. Que bueno, que ha tocado cuando vino los Wailers, fueron teloneros un par de veces. Gran banda La Chao Peralta, que hoy en día ya no creo que no está activa, pero digo. No cualquiera es telonero de los Wailers, ¿no? Chao Peralta era una banda que tenía años tocando y tocaba muy bien. ¿Y cómo está? Un estilo muy ruta. Y ya que hablamos del panorama local, digamos, de Uruguay en cuanto a reggae, yo les pregunto, referentes a nivel nacional, ¿tienen alguno o en realidad se manejan más con referentes a nivel internacional? Yo creo que más que nada nuestra influencia es esa que te dije, jamaiquina vieja, y nos basamos mucho en eso. ¿Y han coincidido alguna vez en esta ya larga historia y carrera que tienen musical con referentes, por ejemplo, no sé, de las bandas más conocidas como el Congo? Y con el Apagón hemos tocado varias veces, por ejemplo. Claro. Tipo, por ejemplo, en una backing band, lo que se dice, o justo en una invitación, porque se vienen cantando los temas, sí, claro. Y hemos tocado con él en vivo, gran persona también y gran músico, gran cantante. Tuvimos una banda hace un tiempo con un amigo con el Apagón y nos fuimos a Rocha también a tocar. Qué bueno, ¿y cómo estuvo esa experiencia de compartir? Universal Man la banda. Mirá. ¿Y cómo estuvo esa experiencia de compartir con un tipo así tan experiente? ¿No? Buenísimo, estuvimos unos cuantos meses ahí. Genial. De paso que vamos a mandar un saludo a Andrés Damasco, que fue uno de los que también nos abrió mucho las puertas porque tenía la sala Babilón, que estaba cerca de la Casa Echeverría, por ahí cerca del Latino. En colegio, sí, que fuimos varios. Bueno, nada, en esa sala fue donde yo por lo menos aprendí a tocar mucho y tuve la gran oportunidad de que se hacía una jam todos los jueves. ¿Qué es una jam? La jam es juntar músicos, digamos, por lo menos de mi entender, y que fluya la música, que salga sin conocerse, sin Qué lindo. Claro. Y cualquiera eso, podía ir a un instrumento, meterse, tocar. Y creo que eso, en lo que es estudio y cosas, no hay comparación porque se vive en ese aspecto, o sea, lo vivís ahí, ¿viste? Es como acoplarte a lo que
no conocés, no sé ni qué tocás, pero vamos a tocar algo y que salga lo que salga. Claro, eso era sin fin de lucro, ¿viste? Era gratis, entrabas y ibas y tocabas y Era por amor al arte. Sí, estaba Y bueno, y empezaron a haber muchos grandes valores dentro de los distintos estilos, porque iban las bandas que iban a ensayar ahí eran 4 pesos, Ahí va. bueno, el Conco iba también. Yo prácticamente te conocí ahí. Ahí va, varios nos conocimos ahí también y bueno, fue una experiencia impresionante. Hasta el día de hoy que bueno, la Sala Bra en realidad forma parte más de una academia como de dar clases. Ya no está más ahí en el mismo lugar, sino está enfrente. Pero le mandamos un gran saludo a Andrés, con el cual tocamos muy seguido y lo invitamos a tocar muy seguido también. Perfecto. Bueno, ¿les parece hacer un temita más y ya después hablamos del panorama que se viene ahora del fin de año? Dale. Vamos a tocar un tema nuestro que se llama Cimarrón. Que bueno, Andrés, que es baterista y percusionista, va a tocar la quena. Qué lindo, qué lindo. Bueno, entonces. Y no se valen chistes con ¿Cómo eso. me dijiste? No. Estamos al aire, no se puede. No. Un saludo a toda la gente del altiplano. Los bolivianos, el chileno. ¿Cómo me dijiste el nombre del tema entonces? Directa de Chile. Cimarrón se llama. Cimarrón, entonces, Jambo Dreden con carpeta. Arrancamos así nomás, ¿no? Vamos arriba. 1, 2, 3, va. Qué bien, vos. ¿Cómo suena eso? ¿Eso es una quena? Esto es una quena, le regalé a un amigo chileno. Pero yo vamos a explicar un poquito. Parece más una flauta. En realidad yo pensaba que las quenas eran eso que eran con más tubitos todos juntos al lado Eso del se otro. llama sicus. Sicus. Sí, el que va sopla para abajo derecho, como si fuera para una izquierda. botella, sí. Ahí va.
Mirá, buenísimo. Todos los días se aprende algo nuevo. Es cierto. Un gran tema, temazo, los felicito. Lindo tema, Gracias. muy buena, muy Compuesto buena. por Andrés, Compuesto por él. Mirá que en el lindo. exilio. Mirá el fragmento fue que. En un encuentro con unos pumas. En un encuentro con unos pumas, Un encuentro salvaje. Y el nombre de la con canción unos era perros. porque estaba tomando una grapita que se llama cimarrón, que creo que es la grapa miel que más me gusta. Y en eso que estábamos tomando esa grapa miel de cimarrón, salió el tema y. Qué grande. Sí, Puede sí, invitar a la gente de Cimarrón, mandarnos alguna botellita Sí. así que esto para compartir con la banda. Auspiciar, Un nombre bien uruguayo, ¿no? Sí. Genial, genial. Bueno, entonces pongámonos de cara ahora al futuro, a lo que se viene. Tengo entendido que ya esta semana que viene tocan ustedes. Sí, vamos a hacer el miércoles 26, a Sí. eso a las 10 de la noche, Miércoles que viene. miércoles que viene. Vamos a estar en el Club de Bochas del Parque Rodó. Qué lindo lugar. Divino, toca al aire libre, el pronóstico de tiempo da que va a ser un día lindo, En el medio 24 del grados, parque, además. en el medio del parque. Esperemos que el calorcito Que me acompañe. Vamos a estar tocando nosotros con Soultura, que es la banda de un par de amigos, que uno ya lo pronunciamos que es Andrés. Andrés. Y de, Guille y Stefan Kramer. Stefan Kramer también, baterista Gran tremendo, baterista. batero. Gente amiga. Baterista de la Lugola banda. Baterista de la banda también. Y bueno, vamos a estar ahí. También va a ir Ale Mística Natural, que es un programa de radio que también Online. trabaja con la música reggae, también trabaja online. Mirá qué bien. Y que va a estar pasando los temas y presentando su programa. Y bueno, está bueno. Para va a la estar próxima bueno. capaz que nos pueden invitar a nosotros. Y sí, con Carpetti. Sí, nada, le para que mandamos nos un gran animen saludo nos animen el coso. a Alejandro, que va a apoyarnos, y además hemos compartido con él un par de instancias en la radio. Genial. Les ha abierto las puertas también. Sí, Sí, y es Tan- un gran valor igual que porque ustedes. apoya el rey nacional e internacional, pero igual que ustedes. Excelente, así, excelente. Bueno, podemos compartir con él también alguna emisión, ¿por qué no? Sí, sí. Qué bueno. Bueno, ¿y tienen alguno estipulado además de ese o están abiertos a que los llamen? En ¿Y algo realidad- más pintará a fin de año alguna cosita? Se están moviendo. Sí, sí. Ya Pasa que pasaremos el dato. estuvimos muy abocados al tema de las grabaciones, entonces. Y ese tema, contame un poco de la grabación, a ver. Y en realidad vamos a grabar en La Batuta. Estoy en la ¿Es batuta. una sala? ¿Un estudio? Un Sí, estudio un de estudio que grabación. anda por allá por Ciudad Por Vieja. Ciudad Vieja ahí. ¿Y qué van a hacer? ¿En su primer disco ya? No, la idea es empezar a grabar ahora que tenemos la banda de completa. nuevo bien armada, porque con el tema de María, grabar unos temas que nosotros ya teníamos grabado algunos, pero los habíamos hecho en una época que tocábamos con Yembe, que ahora Electroacústico, tenemos, claro, ahora digamos. tenemos Porque con hoy la vinimos con batería. formato acústico, pero Sí. en general tocamos con batería, teclado, guitarra, bajo. Ahora vinimos en formato adaptado. Claro, es verdad, está bueno hacer esa aclaración. Claro. No, acá tenemos dos guitarras, teníamos el bongo, ahora teníamos la quena. Claro, Pero- pero nosotros tocamos con teclado, guitarra eléctrica, bajo eléctrico Ahí está. y batería, y bueno, en algunas ocasiones Andrés toca la quena y también hacemos cambio de instrumentos. Bastante esas cambio de cosas. instrumentos. Ah, sí, o sea, son- varios temas sí. cambiamos, él a la viola, yo Ah, al bueno, no bajo. dijimos tampoco en realidad. Está bueno, repasemos la integración. bien. Pato es primera primera guitarra, también toca el bajo y las teclas en unos temas. canta, ¿no? Y canta, es el Ahí cantante principal también. Andrés toca percusión, batería y la quena, yo toco el bajo, en algún tema la guitarra. Canta Soy voz también. principal y coros también. Y el Ale toca todo lo que ya dijimos. que toca. Toca todo, Y sí, además sí. canta. Menos la quena. Sí, por ahora. dale un par de semanas y toca seguro. Seguro que le enseñan Sí. un La toque. trompeta ya Sí, sí. sí. No, aprovechar ya que hablamos de que vos cantás, Sí. Guzmán, para leer el mensaje de Camilo Guillemet, un gran amigo nuestro, que mandó un mail a concarpeta@gmail que dice que cante el Mo. Sí. Y decirle que el tema que tuvo vos, el primer Sí, tema, sí. lo cantó Guzmán. acá. Sí, A eso vivo. es una constante del Camilo. El Camilo gran, siempre apoyando. Recordamos entonces, van a estar el miércoles 22 horas en el Club de Bochas. El miércoles 26 Miércoles a las 26, 22 horas. exactamente. Perfecto. Y les quería hacer una preguntita justamente, ¿en qué lugar sueñan tocar? ¿Qué lugar les gustaría llenar? ¿Un estadio? ¿Algún festival de rock quizás? Pa, Un teatro de estaría verano. cualquier lugar donde estuviera lleno de gente. Claro, sí, en Cualquier lugar realidad que estuviera lleno tratando gente. de mandar un poco la influencia y siendo para más personas va a ser mucho mejor, porque incluso la conexión con el público siempre es algo Y ni muy, si- y muy ni si- importante. Ni siquiera capaz que algún lugar en particular, ¿no? Simplemente
en algún momento, en un lugar donde haya Donde haya gente. Lo más que importante nada es que haya gente también, pero que esté bueno, ¿entendés? Que la claro. gente vaya para ver eso también. Y para Claro. agregarle algo ahí a la preguntita, Sí. ¿con qué músico o músicos le gustaría? Pa- Y mira, te voy a decir una cosa. Qué Hace un pregunta. tiempo, por ejemplo, a veces seguimos a algunos artistas de Jamaica más que nada por cómo están actualmente. Y había salido, por ejemplo, un artista que es cantante que se llama Ken Wood, que casi venía para acá y nosotros teníamos muchas ganas de tocar con él porque es una gran influencia para nosotros en varios temas. Y casi venía acá y organizábamos algo para hacer una backing band, digamos, porque claro, al escucharlo mucho también teníamos pila de temas de él, entonces iba a sernos como un gran placer para nosotros poder hacer teloneros. algo más. Igual es uno de tantos, ¿no? íbamos a tocar con él, Iba a porque tocar él es... se integra a la banda y... Él es un solista en realidad y Claro. que tiene sus temas y bueno. Se hace mucho eso, ¿viste? Incluso no solo en reggae, pero en varios estilos Sí, que claro. va el principal, digamos, Claro, y apoya. ese está bueno porque incluso da un gran espacio para la música nacional compartida con esa persona y seguramente para él es algo raro porque en todos los toques le debe sonar distinto, ¿no? Seguro. Y bueno, Quizás alguno mejor, alguno peor, pero digo, esa posibilidad surgió, no se dio por un tema monetario. Puramente económico. puramente económico y el tema también que es difícil traer a un artista que es poco conocido acá también, Claro. ¿no? Y Claro, sí. capaz que viene y no es redituable. Claro, Para sí. que venga tiene que ser redituable, entonces es una cosa que no se puede dar, pero bueno. Pero es En, uno entre varios, sí. Claro, nosotros acá, la verdad, yo creo que hemos tocado muchas veces con gente en diferentes bandas, que muchos se hicieron amigos, creo que justamente por eso, por tocar tanto con nosotros, caso de Andrés, con Estefan y ese tipo de cosas. Claro. Personalmente, dentro del reggae, no se me ocurre alguno. Está el bien, no cual tiene por qué tocar. haber, no tiene por qué haber. Y Y bueno, pero podés salir del reggae también, ya que hablamos claro, de que no sí. eran solo personas del reggae ustedes. Me encantaría con muchas personas, sí, te Bueno, preguntás, pero- yo qué sé, no sé. ¿Alguno? No sé si me Jaime. podría decir. Con Jaime, yo a Jaime lo admiro. Jaime te zarpado, gustaría pero, tocar, seguro. Sí, yo de ahí a poder tocar con Jaime es otra cosa. ¿no? Mandarle un saludo, ya que estamos también, A Jaime. a Joaquín Soriano, que nos manda un me gusta Bien. en la publicación de Capo. Jambo Dread el miércoles que viene en Las Bochas a las 22 horas. No sé si tienen alguna pregunta más, gurises, por ahí. Creo que ha sido bastante completita Sí. la entrevista. Se han dado a conocer acá los muchachos y su banda. Y bueno, promocionarse y promocionar el toque, invitarlos a todos. Yo personalmente voy a ir porque es una banda que me gusta mucho, lo sigo desde que eran La Tribu. Y bueno, y convidarlos ahí, que seguramente va a estar precioso, como dicen, en ese entorno natural, mucho verde, en un día de fines de año, ya casi diciembre. Y bueno, no sé, despedirnos con un temita más si les parece. ¿Nos prestarán otro temita? Sí, Quedan con unas ganas de tocar los muchachos. Dale, vamos a tocar. Bueno, entonces nos despedimos de la banda con este tema, nos vamos a la pausa y damos lugar al siguiente bloque, después a los deportes con Emi. Se Vamos quedan. arriba entonces. ¿Se quedan si quieren? Sí, nos vamos a quedar dando vueltas capaz. Bueno, cómo no. Están más que invitados. Sí. Bueno, esto es un tema incluso de Ken Wood que estábamos hablando hace un rato recién, así que es un cover que hicimos de esa manera. No es originalmente de él el tema, pues es un tema muy Es un blues originalmente. hecho por Bill Wow. Withers. Sí, no, con Bobby Blue Band, ¿no? Era, Al principio, al bueno. principio, no me acuerdo. Bill quién es. Withers también, que es otro Esos del temas soul. que los hace todo el Un padre mundo, del soul. todo el mundo. Sí. Sí, sí. Diferentes Y cosas. bueno, y esta versión nos encantó y bueno, nos mandamos ahí. Perfecto. Vamos ¿Cómo arriba. llamamos era entonces el tema? Ain't No Sunshine. Ain't No Vamos. Sunshine. Jambo Dread. No acordaba yo, boludo. ¿Qué tema íbamos a tocar? Vamos a darle, vamos arriba a la Jambo. Ain't no sunshine when she's gone. Ain't gonna know when she's away.
Más de un minuto. A ver, pásame. 2011. Cambiamos el ritmo, no nos entendimos con el Roger. You wanna die, motherfucker. Give me my green, motherfucker. This is not a game. Ajá. LLIC. Un poquito de hip hop ahora para cambiar la pisada. Ya que estamos promocionando toques hoy de noche hay una fiesta en el quincho del Defensor Sporting Club, una banda muy amiga y que ha sabido grabar acá en Green Sounds Studios. Recordar que hoy lo recordamos, estamos acá en Green Sounds Uruguay, en los estudios de esta marca ya prestigiosa en cuanto a producción audiovisual. Nos van a poder ver el video, como ya han visto otros en YouTube, la hermosa sala que tenemos acá de grabación con equipos de alto nivel. Recordarles que es la fiesta del Club Montero de Punta Carretas, el quincho de Defensor Sporting al lado del Francini. Va a estar la Isla Crew, por eso estamos vendiendo el toque. A las 0 horas empieza la fiesta con la Isla Crew en vivo, estos MCs uruguayos que muy bien se han hecho lugar en el panorama del hip hop nacional. Recordarles que siguen estando los links para escucharnos en vivo en Con Carpeta Oficial el Facebook y también están colgados los videos de los otros programas que hemos hecho, mitad programa, mitad práctica, pero bueno, ahí están al fin. Y bueno, ya escuchan el tecleo incesante de Emiliano Fiorentín, nuestro periodista deportivo que se está preparando para arrancar este último bloque y esta última columna del programa.
el panorama deportivo nacional e internacional en las manos de Emiliano Fiorentini. ¿Qué tal? Estamos al aire entonces en vivo, disfrutando de un ambiente espectacular. Tuvimos a la banda Jambo Drill recién y ahora disfrutamos un poquito de los deportes, porque se viene el cierre de la apertura. Te cuento, Miguel, que faltan 2 fechas para que termine el campeonato de apertura con un Nacional campeón, ¿verdad? 7 puntos arriba de Racing, le sacó Nacional. Y la verdad que es una diferencia importante teniendo en cuenta lo que se viene de cara a la tabla anual, ¿verdad? Que te diga, ya a nadie le importa el fútbol. Sí, valen y mucho estos puntos. La verdad que sí, estos puntos valen un montón para el anual, que te da la ventaja como siempre en la final para el uruguayo. Y aparte la clasificación en las copas internacionales. Exacto, es importante y destacar también a Racing, ¿no? Un equipo chico, ¿verdad? Que por suerte está a 7 puntos abajo de Nacional, una gran campaña de La Riera. De la KD. La Riera que suena para ser técnico de Defensor, que ya habíamos comentado que se fue Guruchet, ¿verdad? Sí. Silva Cantera quedó como interino. Es verdad, gran campaña del cervecero en esta apertura. Ya lo deja de cara, hoy está en puesto de Libertadores. Exacto, y por otro lado seguimos con Nacional, que venía con problemas en la alineación, pero ahora vuelven los cambios, ¿verdad? Los jugadores que no habían estado por la posición clásica, Romero por ejemplo, vuelve y va a ocupar el lateral derecho. Claro. Emi, ¿hay problemas con Arismendi que no está...? ¿Otra vez en Cana? No. No, con el club, parece con el presidente, no quiere renovar el contrato. Sí, parecería que Arismendi tiene una oferta del exterior y estaría esperando esa oportunidad para irse luego que termine el campeonato, ¿no? Sí. Habrá que ver qué es lo que pasa. El jugador parece que tiene ganas de quedarse, pero siempre es difícil no tentarse con una oferta de esa magnitud. No, aparte teniendo en cuenta que ya lo citaron a la selección y eso, viste cómo vende. Y bueno, y del otro lado con Peñarol. Peñarol, por su parte, con Paolo Montero, ¿no? Que viene de ganar 4-0 en este interinato de 3 partidos que va a tener. El primero lo ganó bien, 4-0 ante Rentistas, y ahora Peñarol se va a enfrentar el de domingo ante Fénix, ¿verdad? En el Parque Viera. Repasemos la próxima fecha. La próxima fecha sí, comenzó hoy con Atenas Sudamérica, van 0-0, están jugando en vivo. Mañana tenemos a Danubio, el Tanque Sisley, Wanderers, Defensor Sporting, Rentistas Cerro, Nacional Juventud, y el domingo Racing River, un gran partido. Qué lindo mañana. Rampla, Tacuarembó y cierran Fénix Peñarol, como habíamos comentado. Perfecto. Partido nacional para la tele, el de Peñarol para la tele, sábado y domingo de tarde respectivamente, y de mañana el televisado Racing River. Entonces, lindo partido, 2 equipos que han demostrado mucho fútbol. Sí, la verdad que Racing viene, lo destacábamos recién, ¿no? Jugando muy bien, y River nunca decepciona. Almada, de hecho está en el 4º puesto ahora River, con los mismos puntos que Peñarol, y Almada por algo suena para Defensor y por algo siempre está mismo peleando en copas internacionales, ¿no? El equipo sabe a lo que juega, además, siempre pretendido por los grandes, Almada. Siempre nombra. Gracias siempre por eso, porque Defensor ya es un grande más. La virtud de él es que no importan los nombres, sino él siempre mantiene su filosofía. y el equipo responde. Cambian los jugadores, pero todos saben algo. Exacto, cada 6 meses básicamente se le va el plantel entero y él con los juveniles se rehace y vuelve a ser un equipo competitivo. Perfecto. ¿Y en lo internacional qué tenemos? En lo internacional queríamos destacar un poquito este momento de la selección. Ajá. La verdad que luego de el empate con sabor a derrota, porque fue derrota en sí por penales, contra Costa Rica, nos levantamos y pudimos ganarle al Chile, ¿verdad? Sin Suárez. Sin Suárez, eso es lo importante. Otro pase de Carlos Sánchez. Destacar otro más. Un partido justamente sin Suárez, en donde Diego Roland se puso de protagonismo. La verdad que tenemos recambio, lo podemos decir así, porque Roland, Carlos Sánchez, Corujo, Guzmán Pereira, los nuevos, por decirlo así, respondieron bien. Y planteamos competencia para la Copa América, ¿no? Y así como los nuevos han dado una buena imagen, algunos de los viejos han empeorado su imagen. En ese caso de Cavani, ¿qué le está pasando? Yo no veo que haya empeorado su imagen. La verdad, Cavani siempre es muy sacrificado. Eso es verdad. Mirá el primer tiempo que jugó el otro día en Chile, no pudo hacer un gol, pero Uruguay no tuvo la pelota. Y él estaba solo, deambulando por la mitad de la cancha, con el equipo replegado atrás. Y como siempre, el sacrificio de Cavani de correrlos a todos. Pero a la hora de hacer goles después... Contra Costa Rica metió un gol. No fue que no metió contra Chile, pero bueno, no va a ser gol. Capaz que estoy siendo muy duro. Una curiosidad. Palito Pereira jugó contra Chile, 24 horas después fue a Medellín y jugó. Es verdad, una vez. Con el San Pablo, 138 minutos en un día. Es verdad, la verdad una locura. Y 3 desmayos antes. Así le va después, ¿no? Como para no desmayarse.
No, ¿Qué más? Me Además, parece que justamente cerrando con lo de la selección, Sí, estamos medio tenemos apurados. recambio en todas las líneas, justamente, en la defensa con José María Jiménez, están también los pibes Velázquez y Gastón Es Silva. verdad, es verdad. En el centro de la cancha le demostró Carlos Sánchez y Guzmán Pereira. Y arriba con la inclusión de Roland, también está Jonathan Rodríguez. Y Abel Hernández, que siempre está, Gran aparte de partido, Cavani. Tenemos un buen equipo. Para mí faltaría un suplente de Palito Pereira. Por más de que no está el pelado Cáceres y puede jugar ahí y muy bien, no es su posición natural. Y bueno, puede ser Gastón Silva, que ha sabido Quizás jugar iba justamente a proponer eso. Gastón Silva podría dar la mano por ahí. Para Sí. cerrar un plantel, Gastón es digamos. un poco más defensivo para mi gusto, pero Es más zaguero que Es más zaguero. lateral, pero... Pero ha sabido jugar muchas veces en defensor Sí, y, sí. y con creces. Así que cerramos por ahí con la Otra selección, cosita, ¿verdad? Emi, Josema y Godín titulares en el Atlético de Madrid. Es Se verdad, lesionó Miranda. se lesionó el zaguero portugués, no, brasilero. Brasilero, es cierto. Por suerte, aunque lamentamos una lesión, se lesionó Miranda. Para bien Exacto. de Josema. Exacto, para bien de Josema y de Godín, Para que que se sea- afianzan como la dupla titular, ¿no? Sí, sí. Por ahora, ante la lesión de este compañero, se afianzan como titulares. Y a Uruguay le viene bárbaro. A Uruguay le viene bárbaro y sobre todo a José María Jiménez, ¿no? Porque Godín es titular indiscutido. Es un baluarte en el equipo de Simeone. Pero José María Jiménez no lo es tanto, por su juventud, ¿no? Y ayer tuvimos el superclásico por la Sudamericana, el clásico argentino. Es verdad, iba a cerrar con ¿Lo eso viste? justamente. Ah, bueno, te cambié el Vi orden. el partido, no, está bien. El partido por la Sudamericana, ¿verdad? La ida de la semifinal de la Sudamericana, la Bombonera, explotaba la Bombonera, todo hinchas de Boca, ya que en Argentina no permiten los visitantes. Es verdad. Boca y River empataron 0-0 en un clásico con muy poco fútbol y mucho golpe. La verdad, Sí. Un desastre. Mucho rap. 7 amarillas River. Exacto. River, impresionante. Salieron a cortar inmediatamente el juego los dos, sin crear oportunidades, dispersas por ahí. Y bueno, el resultado se dio con lo que fue el ¿Y partido, cómo, ¿no? cómo viste los uruguayos Sánchez Mora? Mora no fue de la partida por una infección abdominal. Mirá, no Jugó en su sabía. lugar el hijo de Simeone, Giovanni, Mirá, con Teo Gutiérrez, ¿verdad? La dupla delantera de River. Y Carlos Sánchez volvió también a jugar contra Chile y a las 48 horas otro partido intenso, un clásico, y respondió de la mejor manera. Algo más porque nos queda un minuto, me está haciendo la seña del redondeo, no sé si tienes algo de básquetbol por ahí. Sí, antes de cerrar, cerramos con cómo está la tabla de básquet, ya que estamos apurados. Dale, perfecto. Recordemos que Malvin viene haciendo una gran campaña, sigue arriba, ¿verdad? Va puntero en esta clasificación de la liga. Sporting segundo. Bohemios, que también viene de hacer un partidazo y una buena campaña, se coloca tercero. Hebraica, Trubil y Aguada cierran los primeros lugares. La Reborges, Atenas y Goes pelean para entrar a los 8, ¿verdad? super 8. Y Biguá, Olimpia, Montevideo y Sayago la tienen muy complicada y están en el fondo de la tabla. Excelente, entonces tu aporte, Emi. Despedirnos, no sin más, recordarles las redes sociales, con carpeta al Facebook y el @ con carpeta al Twitter. También que nos pueden escribir para salir al aire. Vamos a estar saliendo el próximo lunes, ¿sí? También en vivo. Y bueno, nada más. Nos vamos a ir con un tema de Doble Seda. Nos vamos. Chau. Chau.